Nje ke inyawuza ubiza wena mhloba. Uyandazi. Ndibuthathaka xa kufiwa kwimeko eziluhlobo. Sisigulo ke ndinaso emva ekhaya, Rhadebe. Ndingumntu ofana nenja enengqamu. Tyhini. Xa kufuneke ndithethe nabantu ababhujelweyo. Hey, bhuti. Ngenxa yento yoba ke utata nomama Xesile bandishiya ndingekafundi neBhayibhile. Noba ndandizama ukuyifunda ndandingenakuyiqiqa ngelaa xesha. Hayi bhuti. Ibangela ke loo nto ndibe ngumntu apha ulithintitha xa kufuneke ndithethe nomntu obhujelweyo, ngoba imeko ndiyayazi, akukho mazwi anoyilungisa. Kodwa uhlonipha nje le meko sendikuyo ngoku, kushunyayelwa apha Sondisa. Tyhini mfana, uxoxile. Kwaye le meko yacaca. Okwam kukuthi nje kwifemeli mkhululeni utata ayophumla. Ewe bhuti. Umzamo omhle uwuzamile. Kwaye ugqatso ulufezile. Ngoku seyilungele imeko esiyilindileyo sonke. Asithembisa ngayo omnye umbhali. Ngoba ngapha komsinga wokufa kukhona ubomi obungunaphakade. Hayi bhuti. Yena seyixhamla part of that life, an everlasting life. Ugqithile kwezi ntlungu athetha ngazo umpostile. Yanga uthetha laa nto ithethwa ngala madoda okanye ngulaa mbhaleli, ngoba izandla zakhe uzolulele kwelingaphesheya. Hayi bhuti, hayi. Ukwimeko enjalo okwethu ke kumkhulula ahambe ngoxolo ayophumla njengomqesho. Njengomqesho. Kuba imini yakhe ifikile. Hayi bhuti. Zona iintlungu zeli lizwe uzibalela kwelingasekhoyo. Bhuti. Zisemva kwakhe Nyawuza. Ayizo zinto ezimkhathazayo. Nina, you might think of him, nicinga imeko abe kuyo. Kodwa intlungu ugqithile. Tyhini bhuti. Masimkhulule family yakho wethu ngokuthi uphunyuziwe. Uphunyuziwe kwintlungu zeli lizwe. Ewe bhuti. Ufana naba bantu. Babhaqwa ngomnye umbhali. Ngobani naba? Ithi impendulo abasuka ezantsi emhlabeni. Embandezelweni enkulu. Ewe bhuti. Ufana naba bazalwane ngoku. Ndimva kakuhle uStefano. Hey. Xa iqulutywa ngamatye athi ndibona amazulu Hey. evulekile. Evulekile. Ndiyafuna ukuthi uba usali ukumeko enjalo uthi ngasekunene Hayi bhuti. kukaThixo uyise nanku nyana womntu umile ukomkela abo bangena emvuyelelweni. Uba usali ukulaa ngqungquthela ngoku, masimkhulule ngelithi. Ugqithile kwimbandezelo yeli lizwe, ugqithile kwimbandezelo yeli lizwe, koko ukwela lizwe lingaphesheya. Athi omnye umbhaleli, akusekho sikhalo nasijwili, ngoba izinto zokuqala zigqithile. Sizondelele loo nto, sizondelele loo nto, ngoba lakukhala ixilongo rhedebe, asakuvela unyana womntu, ifezekiseke lathi ithethwa kuJohane, athi wawuphuma khona ngasempumalanga. Ithi incwadi yeBhayibhile, ekunene kwethanga lakhe kuzabe kubhalwe ngombhalo omkhulu, kwathiwa Nkosi kaNkosi, kwathiwa nguKumkani kaKumkani.